Colony angjok Terang LP School lo charli hem along nampi inar tong tekangrai. Kedamtang Thangthang achiklo niphai 24 arni, lakha 26 Duarbagori constituency keparlo angkang Colony angjok Terang LP School ahem along sitame kedamtang Thangthang achiklo niphai 24 ajo habit inar tong tekangrai. Pirthe athak monit atum thekreset nangji pulo tangte education mate lo kacharli ahem sitame mesen nangji. Lapen boundary wall sitame dovek nangji. Lo kacharli ahem jongsi mesen pulote lo kacharli osomar atum sitame aning angthin klar-et pen kacharli akrong aning arong chipi pon rintiji. Bonta kedamtang Thangthang achiklo niphai 24 ajo, lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Colony angjok Terang LP School lo charli ahem along habit inar tong tekangrai ajok lo kethan lapen kacharli osomar atum sitame penan kasiksak dokok asonsi nangmanlo. Lapen boundary wall sitame phangno tekanglaplo. Lapen Deithor Forest Sub Beat Officer Lawrence Phangcho alangli sitame humri damlo. Bonta ajo aporsi bangso Colony angjok Terang LP School lo charli ahem along habit inar ketong tekangrai ajok thekdun longledetlo pusi rong asor atum pen nangthan pachinidun. Lapen bangso Colony angjok Terang LP School along lo kethan pon kangkir kanghap jongsi ave pulo tangte lo kethan pon abangke kangkir pon ave pusi rong arat atum pen nangthan pachinidun. Ketun kedang ahem lapen boundary wall sitame kedamtang asengkansi nampi inar tong tekanglaplo. Lasi prapjin pen bangso Colony angjok Terang LP School lo kacharli ahem puthot kimrang pon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi aphan rong arat atum pen choningri pon. Non ason kedo adim kave kasiksak pen ajok lo kethan pon penan akesung kasiksak dokokji. Lasi bangso Colony angjok Terang LP School ahem jongsi kaiting mesen pen dolo pulo tangte lo thanbang lapen lo kacharli ariso atum sitame aning arongji lapen mesen pen lo than pon longpo pusi rong arat atum pen ningje pon. Tumi ningve di? Langve. Langve. Ante japu pensi vang di. Ante lason var, boundary var te phangno laplo ma? Tongrai di. La class dobom ahut ke nangpadikdar de bo? Padikdar de di. Ante laso a-school hem ke dobom ma? Office, ina office room lo bo ladak ke. Ante nangtum phere ma pherere? Phere lo. Phere di. Tame la class dobom ahut ke vangve di. Okay, nangmen ke? Kon class lo? Class 4. Oh, to. Okay. Patumi nuvelo. Porphai na 11:40 aso lomi. Mane kehung padikdar le ketong kali, amethang lut choksi lason pen ne dobom pusi kathang ho. Kalang di. Anke boundary wall hau lo dak pasi arkan jasi vanglo, anke thengni rong do, la cholo, chodet pensi. Anke lahai hormu ke-o. Lapen chodet ako det ahok pen bang hem bam pen ako chevang thusi ako lo longle son wall mokha kepang ho do. Non det ma, batai batai ta ladak laso school hem nangtong ma? Katheklong ke pene pen chuneng lo batai heni lo. Ma aphrang de tip lo he, boundary wall la kajir ring pli an lo he. Kalang, kalang. Lapen te batai thom school hem ke no ke non pen batai heni lo. Tum batai heni di. Chuneng ke ala kitchen ta heno lo la. Chuneng halaso khilki lo pene ma kala lo ho. Pene ma ke kai no son adu tu ben le. Oh, ante la nangkevang ke pulo var nangtong pli na jalo bo di. Oh, kevang lason wall nangdoi rai si nanglut chok ke ti. Nanglut chok. Mane ladak sang pini ne doma pu. Son si kematha ne pini. Nama ke heno dak ke ti lo. Ante dak forest atum te bokhet do latum ta chevang lo ma ladak la pha. Tumi vang pusi pu neli theklongle tumi chevang ta. Tumi chevang di. Ante lake ajo si ketong tong di anerlo lason class dobom ke vangve bo. Anerlo chulom barkhat ke lapu saprit non la chelengpet. Batai heni thom thom dolo osomar kaplung kaplung dolo. Seta school hem anerlo ma kevangve. Seta anung ve abang ke koson neom pen lut chok ti. Kalang di. Tangte nanglihin pen kopilo choningri la forest atum aphan? Forest atum aphan choningri mane pulo. Alang ta ajo si kevang vang alam po. Ahut dak pen jongsi vangle pulote nangplung pidun asonte. Oh, asonte meji dal hai. Ini ke school hem ke, kedo lo hem ke kacha, school si dochot anung ve ke dode seta tame phang ho jong chok. Jongsi phangno laplo pulote osomar aphan lo than thai avedet po. Oh, avedet po. So lam hai. Laso aphan pute la sar ta pini pute vang huso ke na kherap te meji. Ma la la. Lapen la boundary wall sitame puthot ako repairing. Hala EM sir aphan sitame. EM sir tumi si sudah pulang. School hem pamesi ani pute boundary wall abang ako na repairing do asonte meji. No ke vak lap lap pu long ni long thom lo ke vak tang do. Kalang, kalang. Ke la. Lake ingnar ketong lok lo di. Oh, la kaprek kali. Kaprek kali le. Sifang ho. Mane lang ke osomar ta kali, ako rong amonit le ketheng ta kali. Kali, kali. Ingnar ketong mane thenglong lo, thenglong lo. Kalang, kalang. La bang phone kothai. Te dak na laso school along nangli arpu do ma managing along? Neli nong ke ave member chola. Ave ave Amarsing Killing si nong ko ke. Kalang di. President chobom. Nangli men chethan ni ma? Neli men Prodip Tisso. Nangli dak asor ma lo? Neli dak asor ma lo.